Дархан, Дыгын, Тыгын игин диэн ааттар. Олор эмиэ наһаа күүстээхтэр. Ол иһин холобура бу оҕо төрөөбүт күнүнэн сымнаҕас буоллаҕына киниэхэ сымнаҕас аат наада. Наһаа элбэх информация үөтэйи. Ол иһин киһи уже толкуйдуур буолар эбит. Боҕом хайдах буолуой диэн барытын Аат суолтата киһи олоҕун суолун устатыгар олус улахан дьайыылаах. Оҕолорго ханнык дьарыктар бассалларын, ханнык оонньуурдар бассалларын билигин эһиэхэ сиһилии кэпсиэм. Үтүө күнүн! Мин аатым Сайнаара, бэһис сылын нумерологиянан дьарыктанабын. Бу нумерология диэн чыыһыла үөрэҕэ. Ол аата хас биирдии сыыппарабыт киһи олоҕор хайдах дьайарын үөрэтэр. Бу манна миэхэ ордугун аат уларытааһыҥҥа, саҥа төрөөбүт оҕолорго аат иҥэрээһиҥҥэ дьон сүбэлэтэ кэлээччи. Ол иһин бүгүн эһиэхэ мин саҥа төрөөбүт оҕоҕо аат хайдах таларын туһунан, туох суолталааҕын туһунан үллэстиэм. Кэнники бириэмэҕэ аат уларытар киһи наһаа ахсаана наһаа элбээн эрэр, ол иһин маннык сүбэлэри этиэм этэ. Эбээлэр, эһээлэр, хос эбээлэр, хос эһээлэр, холобура били аймахтарбыт дьоннорун ааттарын биэримэн диэн этиэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэххэ, аат былдьаһар, кини олоҕун хатылыыр диэн наһаа элбэх баар эбит. Ол иһин бу оҕо чахчы кырдьык туох талааннаах, туох сыаллаах истээх кэлбитин уонна фамилиятын, отчествотын, отчествотын кытары ситимнээн талар ордук эбит. Холобура, бу сахалыы халандаарынан эмиэ наһаа элбэх киһи талар. Ол буоллаҕына уопсай диэн этиэххэ сөп, то есть хас биирдии оҕоҕо бассыбат. Ол иһин эбэһээт төрөөбүт күнүн төрөөбүтүн кэнниттэн талар ордук. Ол аата эрдэттэн бу кыыс оҕо ийэ буолар аналын билэн баран уже маннык аатталынара эмиэ сыыһа диэн этиэхпин сөп. Ол иһин бу аатталыытыгар эппиэтинэстээхтик чугаһыахха наада, аат биэрэргэ, аат иҥэрэргэ эмиэ элбэх болҕомтону ууруохха наада уонна бу оҕо сайдыылаах буоларыгар, доруобай буоларыгар, ситиһиилээх буоларыгар чахчы киниэхэ маннык аат сөп түбэһэр диэн эбэһээт болҕомтону күүскэ ууруохха наада. Аны туран билигин сахалыы наһаа элбэх оҕо ааттанан хаҕалаата, холобура Дархан, Дыгын, Тыгын игин диэн ааттар. Олор эмиэ наһаа күүстээхтэр, ол иһин холобура бу оҕо төрөөбүт күнүнэн сымнаҕас буоллаҕына киниэхэ сымнаҕас аат наада. Төрөөбүт күнүнэн күүстээх буоллаҕына эмиэ күүстээх ааты биэриэхпитин сөп. Наһаа элбэх оҕо аатын уйуммакка ыалдьар, аатын истибэт, аатын хатаан ааттаабат эмиэ буолуон сөп. Аны туран хойуккуга тылы хатаан саҥарбакка сылдьар буолуон эмиэ сөп. Бу эмиэ ааттан тутулуктаах. Ол иһин аат биэрэргэ олох күүстээх болҕомтону ууруохха наада. Миэхэ билигин бу ыалдьыттыы кэллилэр, ааттарыгар көмөлөспүт ийэлэр. Үтүө күнүнэн, аһаҕас бэйэҕитин билиһиннэриҥ. Биһиги Аржаковтар дьиэ кэргэннэр кэргэҥҥэ бу бэһис оҕобут Арылхан буолар. Кинини биһиги сентябрь ыйга төрөөбүтэ, ону буллаҕына оруобуна ватсабынан көмө курдук биллэрии тиийэн кэлбитэ, Сайнаара диэн. Онно обратись гыммытым, онно үчүгэй баайтык, түргэн баайтык хатаммыта барыта. Үтүө күнүнэн биһиги Осиповтар диэн ыалга бу алгыс үһүс оҕонон күн сирин көрбүтэ. Эльнара, баһаалыста миэхэ этин доо, бу тоҕо нумерологиянан оҕобун ааттыахпытын баҕарабыт диэн санаа кэлбитэй, хайдах кэлбитэй? Били биһи семья биэс оҕолоохпут, ону ыллаана эрдэ оҕолорбутун били сүрэх хайдах этэринэн диэн буолбут эһэ. Онтон билигин буллаана хайдара наһаа элбэх информация үөтэйи, ол иһин киһи уже толкуйдуур буолар эбит. Боҕом хайдах буолуой диэн барытын уже эрдэттэн хайдара киһи дьылҕатын хайыырыгар таларыгар хайдара долгуйар. Ол иһин былаан биһи лучше үөрэхтээх специалистарга обращаться ордук диэммит. Миэхэ бастаан төрөппүт суруйдаҕына төрөөбүт күнүн ыйытааччым, варианнардааххыт дуо диэн ыйытааччым. Онно холобура бу төрөөбүт күнүнэн уол оҕобут балаҕан ыйын тохсус күнүгэр. Тохсус күҥҥэ чыһылаҕа төрөөбүт оҕолор кинилэр олуһун өйдөөхтөр, олуһун муударайдар, элбэҕи билэллэр, киэҥ көрүүлээхтэр. Ол иһин холобура кини төрөөбүт күнүн суоттаан туох аналлаах кэлбитин быһаарбыппыт. Холобура, бу кыракый уол төрөөбүт күнүнэн суоттаан бараммыт, кини олус бэһиэлэй, олус сыаллаах, күүстээх сыаллаах, киэҥ оло аан дойдуну уларытар кыахтаах диэн көрбүппүт уонна киниэхэ ордук бэйэтигэр бассарын курдук бэһиэлэй, аны туран ол били бэйэтигэр эрэбиллээх буоларыгар, күүстээх буоларыгар бу Арылхан диэн ааты иҥэрбиппит. Бу ааты ылынан баран холобура эһиги холобура бу оҕобут уже балтараа хаастаах, ол иһин бэйэтин характерыгар төһө майгынныыр дии санаатыгытый, төһө характера биллэн-көстөн хаҕалаатаный диэн ыйытыахпын баҕарабын. Биһи оҕобут Арылхан ити сайыннаары эппит качествота барыта үлэлиир курдук. Билигин кэтээн көрөбүт, пока кыракый. Аны буоллаҕына олох били атын элбэх оҕолордоох буллам дии, ол атын оҕолорго холоотоххо кини олох ураты курдук. Онно улаана хайдар киһи ити качестволара барыта баарын уже чувствуйдаан билэр. Бу төрөөбүт күнүнэн эмиэ ылан көрдөхпүтүнэ, төрөөбүт күнүн, ыйын, сылын эптэхпитинэ алта чыһыла тахсар. Бу буллаҕына тапталга наадыйар, тапталы нан туола сылдьар оҕо диэн онтуката төһө биллэрий? Арылхан буллаҕына туох сүрдээх ураты атын оҕолорбуттан Кини буллаҕына сүрдээх айаҕас, наар киһини кууһа сылдьар, мичилиэн көссөр, олох атын, олох маны хандаара, ис-иһиттэн хандаара сылдьар. Холобура, бу төрөөбүт күнүн чыһыларын эттэххэ, ити алта чыһыла тахсыбыта, ол иһин кини инник таптыыр, тапталга, сыһыаҥҥа наһаа наадыйар. Аны туран аатынан, аҕатын аатынан уонна араспаанньатынан ылан көрдөхпүтүнэ, кини эмиэ алта чыһылалаах. Бу маннык алта чыһылалаах оҕолор куруутун инник барыларыгар көмөлөһө, аһаҕас сүрэхтээхтэр, үтүө санаалаахтар. Ол иһин Арылхан улаатан истэҕин аайы эмиэ маннык тапталга улаатан, тапталы билэн, элбэх үтүө доҕоттордоох буолуоҕа, элбэх ситиһиилээх буолуоҕа. Онон Арылхан наһаа үчүгэйдик доруобай, чэгиэн, ситиһиилээх буола улааттын диэн этиэхпин баҕарабын. Ньургуяна, баһаалыста этиэн дуо, эн бу оҕоҕор нумерология көмөтүнэн аат иҥэринэргэ хайдах санаммыккыный, туох сыалтан? Хас биирдии төрөппүт оҕото үөрэхтээх, кыһамньылаах, сайдыылаах буола улаатан баҕарар. Ол курдук аат диэн аат суолтата киһи олоҕун суолун устатыгар олус улахан дьайыылаах буолуон сөбүн билэн туран Сайнаараҕа обращайся гынарга санаммытым, түөрт ааты таллара биэрбитим. А, дальше тэбин да? Ол, ол, дальше да? Ол түөрт ааттартан бу Алгыс диэн ааты төрөөбүт ыйынан, дьылынан аҕатын аатыгар уонна араспаанньатыгар дорҕоон дьүрэлэһиитинэн сөп түбэһэр диэн Сайнаара сүбэлэһэн биэрбитэ. Онтон бу төрөөбүт күнүнэн аат иҥэринээһиҥҥэ өссө эбии бу оҕону хайдах сайыннарыахха сөбүн араас сүбэлэри биэрбитим. Онтон ордук эн тугу сөбүлээбиккин? Кыра эрдэҕиттэн ханнык характерын ханнык качестволарын таба тайанан туһаныахха сөбүн, туохха болҕомто уурарбын үчүгэй баайдык сүбэлээн биэрбитэ. Холобура буллаҕына, билигин кэтээн көрдөхпүнэ да, алгыс бэйэтин характера буллаҕына наһаа тапталга наадыйар, болҕомтону наһаа эрэйэр уонна өһөс майгылаах диэн эппитэ Сайнаара. Чахчы оннук билигин көрдөхпүнэ. Ол иһин Сайнаара оннук эппитин туһанаммын билигин олохпор бу оҕобун кытта бииргэ буолаатыыбын, детсадка эрдэ ыыппатыым. Уонна кини баҕарарын, кини тугу көрдөһөрүн учуоттуһатыыбын диэн этиэхпин баҕарабын. Аһаа, чахчы алгыс кырдьык бу бастакы чыһыла төрөөбүт буолан кини лидер, организаторскай навыктардаах, инникитигэр олох тугура саҥаны айан таһаарар күүстээх, дьону түмэр, дьону салайар. Ол иһин бу киниэхэ алгыс диэн эмиэ бу характерыгар бассарын курдук, эмиэ күүстээх санаатын өрө көтөҕөрүгэр, ол аны туран наһаа үчүгэй кини туохтаах предприниматель бизнес буолар кыахтаах диэн тахсыбыта. Төрөөбүт күнүн чыһыларын эптэхпитинэ, ол иһин аатыгар фамилия, имя, отчество эмиэ сөп түбэһэрин курдук творческай, артистичнай, олоҕун тухары быһа били туохтан да куттаммакка, туохтан да самныбакка иннин хоту баран иһэригэр аатталбыппыт. Оннук чахчы баар дуу маннык артистическай игин холобура үөрэн-көтөн арылхаҥҥа да эмиэ баар дии. Алгыска? Олох били бартын бээлэрин тугу баҕаралларын этэллэр, ыйаллар, көрдөрөллөр дии. Төһө дьаһаллаахтары Арылхан эми? Оннук дьаһаллаах. Кини олох миниинитин барытын толотторон этэн баран биирдэ. Аны туран бу единицалар били лидерскай качестволаах били инникиттэн инники бастыҥтан бастакы буоларын быһыытынан эрдэ хаҥараллар, эрдэ хоһоон иин этэллэр. Оннук баар да алгыска? Алгыска баар. Онно бу убайын олох дьаһайар. Дьаһайар да. Онно ааска бэлиэтии истибитинсэ, сериал кэбитэйи. Онно буллаҕына аны сериал музыканы үһэҕитигэр оҕобут мелодиятын үтүктэр эбит. Вот, вот, музыкальнай эмиэ навыктардаах ти. Алта алгыска бар дүннүк музыканы эгин төһө истэри? Музыка реклама музыкатын не уже тенге алаҕал. Оҕо бар лыра була десен Вот. Онон бу маннык холобура төрөөбүт күнүнэн оҕолорго ханнык дьарыктар бассалларын, ханнык оонньуурдар бассалларын билигин эһиэхэ сиһилии кэпсиэм. Бастатан туран, холобура, бу чыыһыланы хайдах суоттууру кыратык кылгастык кэпсиэм. Холобура, бастакыттан тохсус чыыһылаҕа да төрөөбүт буоллаххытына, бастакы эбэтэр тохсус чыыһыланан бээтинэн хаалар. Онтон төрөөбүт күммүт икки чыыһылаттан турар буоллаҕына, холобура, сүрбэ хэттэ иккигэ бэбин хэттэни тоҕус буолар. Бу он бэһис чыыһыла төрөөбүт буоллаҕына, бииргэ бэбин биэһи алта буолар. Холобура, бу бастакы чыһылаахтартан хаҕалыахха. Ол эрэн, ол аата бастакы онус, уон тохсус, сүрбэ ахсыс чыһылаа төрөөбүттэр лидер диэн ааттаахтар. Бу лидерскэй оҕолорго, кинилэргэ аҕа оруола наһаа суолталаах. Ол иһин маннык төрөөбүт оҕолорго аҕа иитиитэ эбэтэр күүстээх ханаалаах киһи иитиитэ ол оннук бэриллэрэ наһаа суолталаах. Бу маннык төрөөбүт чыһыларга оҕолорго ханнык оонньуурдар хөп түбэһэллэрий диир буоллахпытына, телескоп, шахматы, спорт наһаа баар буолуон наада, команднай да буоллун, үҥкүү да буоллун, хоккей, футбол эмиэ үчүгэй баайдык барсыаҕа. Иккис чыһыла төрөөбүт буоллахтарына, иккис, уон биирис, сүрбэһис, сүрбэ тохсус бу чыһыла иккис диэн буолар. Бу число дипломатии. Маннык чыһылаҕа ийэ суолтата наһаа наадалаах. Маннык күҥҥэ төрөөбүт оҕолорго. Ол эрэн кинилэр тапталга, сыһыаҥҥа, күүскэ көмөҕө наһаа наадыйаллар. Ол иһин иккис бу чыһыларга төрөөбүт оҕолордоох буоллаххытына, ийэҕит бэйэҕит тапталгыт сыһыанын наһаа күүскэ иҥэриниэххитин наада. Кинилэргэ телефон дуу, эбэтэр музыкальнай инструменнар дуу, скакалка, настольнай оонньуулар игин наһаа үчүгэй буолуохтара. Подростоктардаах буоллаххытына, эбэһээт настольнай оонньуута оонньоон биэрин. Үһүс, 12, сүрбэ биирис, отутус чыһылаҕа төрөөбүт оҕолорго оҕолор кинилэр наһаа хаамай талааннаах оҕолор. Артисты, актеры. Ол иһин кыра эрдэхтэриттэн кинилэргэ театральный кружокка биэриэххитин сөп, саҥарар дьоҕурун сайыннарыаххытын сөп, оскуолаҕа үөрэнэр оҕолордоох буоллаххытына МПК-ҕа кыттыннаран биэрин. Маннык оҕолорго музыкальная шкатулка, видеокамера, үҥкүү, караоке, ырыа эмиэ наһаа үчүгэйдик кинилэр дьоҕурдарын сайыннаран биэриэ. Ол аата кинилэргэ холобура творчествонан, айар дьоҕурунан дьарыктаналлара саамай табыгастаах. Онтон төрдүс чыһылаҕа төрөөбүттэр, ол аата төрдүс, уон үһүс, сүрбэ иккис уонна отут биирис чыһыла төрөөбүттэр бу Надежда и опора диэн. Ол аата кинилэр тирэхтээх буолаллар, тирэхтээх буолуохтарын наада, бэйэлэригэр эрэнэр буолуохтарын наада уонна кинилэр наһаа үлэһиттэр. Ол иһин бу маннык оҕоҕо наоборот сынньанарга үөрэтиэххэ наада. Тоҕо диэтэх наһаа элбэх төрөппүттэр араас кружоктарга, араас дьарыктарга барыларыгар аһара элбэх нагрузка биэрэн кээһиэхтэрин сөп. Ол иһин наоборот оҕону сынньатан, киниэхэ элбэх элбэхтэ айылҕаҕа сылдьара үчүгэй, салгынынан тыынара үчүгэй. Оонньуурдар ханнык интириэһиргиир диэн буоллахха, Энциклопедияны, кинигэ ааҕааһыны угуйуохха сөп кыра эрдэхтэриттэн конструктордар, мозаикалар, теннис да буоллун, наһаа үчүгэй илиитинэн тугу эрэ оҥорон таһаарар оонньуурдары бэлэхтиэххитин сөп. Онтон бэһис чыһылаҕа төрөөбүт оҕолор, ол аата бэһис, 14-үс, сүрбэ үһүс, бу наһаа үчүгэй эмиэ маннык көҥүлү сөбүлүүр дьоннор. Маннык оҕолору хааччахтыыр, кинилэр баҕа санааларын толорбот буолар, эмиэ кини характерын характерыгар били өһөс буолааһыны эбэтэр наоборот маннык бэһис чыһылаах оҕолору талааннарын хитэ үчүгэйдик арыйбатахха наһаа элбэх киһи бэйэтин сүтэрэн кэбиһиэн сөп эбэтэр эрдэ төрөппүттэриттэн барыан сөп ол иһин наоборот төттөрүтүн чугас бэйэҕитигэр тардан элбэх буолан айылҕаҕа тахсан пикниктаан путешествие онно-манна аан дойдуну кэрийэллэрин игин наһаа сөбүлүүллэр ол иһин эбэһээт киэҥ көрүүлээх, олоххо киэҥ көрүүлээх буоларга үөрэтиэххэ наада. Оонньуурдар тустарынан этэр ыйып буоллахпытына, поезд, аэроплан, лодка, наһаа үчүгэй эмиэ мозаикалар, бассаллар, хаҥкы, уруһуйдааһын эмиэ сөбүлүүллэр уруһуйдууру. Занятиялары көрдөхпүт, дьарыктары ылан көрдөхпүтүнэ, ырыа буоллун, үҥкүү буоллун, спорт буоллун барытын сэҥээрэллэр. Онтон алтыс 15 сүрбэ төрдүс чыһылаҕа төрөөбүт оҕолор манна кинилэр эмиэ тапталынан туола сылдьар оҕолор буоланнар хайа баҕар дьарык үчүгэй баайдык интэриэһиргиэхтэрэ. Спорт да буоллун, ырыа-үҥкүү да буоллун, уруһуйдуулларын наһаа үчүгэйдик сөбүлүүллэр. Кинилэргэ кыра эрдэхтэриттэн үчүгэй түмүктээх остуоруйалары кэпсиэххитин сөп, истэллэрин наһаа сөбүлүүллэр. Аһыныгас сүрэхтээх буолларын быһыытынан инник наһаа үчүгэй мультиктары, остуоруйалары көрөллөрүн сөбүлүүллэр. Оонньуу оонньуурдар өттүлэригэр холобура музыкальнай инструменнар наһаа үчүгэйдик бассаллар. Арааһынай интэриэстээх маннык театральный кружокка эмиэ эрдэттэн биэриэххэ сөп. Тоҕо диэтэххинэ кини ис туругар туох буола турарын аһаҕастык үллэстиирин үллэстэрин үөрэтиэххэ дьарыктыахха наада. Онтон сэттис, 16 сүрбэ бэһис чыһылаҕа төрөөбүт оҕолор бу буллаҕына күүстээх өйдөөхтөр. Аан дойдуну барытын уларытан, тугу эрэ олоххо саҥаны киллэрэр кыахтаахтар. Кинилэри кыра эрдэхтэриттэн эмиэ билиигэ тардыахха наада. Наһаа элбэх интэриэстээх буолуохтарын сөп. Аны кинилэр сэттис чыһыла төрөөбүттэр атын оҕолортон ураты буолуохтарын сөп. Фантазиялара, воображениелара күүстээх буоларын быһыытынан наһаа кинигэ ааҕалларын, энциклопедияны, археологияны, космонавтиканы игин интэриэһиргиир буолуохтарын сөп. Ол иһин эмиэ итиннэ сыһыаннаах оонньуурдары кинигэ да буоллун, шахматы наһаа интэриэһиргиэхтэрэ, теннис буоллун, арааһынай мас оҥоһуктартан эмиэ оонньуурдар кинилэр дьоҕурдарын сайыннарыахтара. Ахсыс чыһылаа төрөөбүттэр 17 сүрбэ алтыс эмиэ киирсэр. Бу оҕолор инникитин элбэх киһини сайыннарар, элбэх киһини салайар кыахтаахтар. Ол иһин эмиэ кыра эрдэхтэриттэн лидерскай, ораторскай уонна ахсыс чыыһыла диэн харчы чыыһылата, ол иһин харчыга сыһыаннаах, харчыны сөпкө туттарга үөрэтиэххитин наада. Хайдах мунньарга, хайдах сөпкө туһанарга үөрэтэргэ арааһынай наһаа үчүгэй эмиэ оонньуурдар бассыахтара. Ол ону туран гитараны да интэриэһиргиэхтэрэ, музыканы да интэриэһиргиэхтэрэ эмиэ киэҥ көрүүлээх буолары үөрэтиэххэ наада. Тохсус, 16, хүрбэһэттис чыһылаҕа төрөөбүттэр бу муударай оҕолор. Кинилэргэ наһаа үчүгэй киэҥ көрүүлээхтэр. Интер, билиҥҥи оҕолор интернет ситимигэр наһаа түргэнник боростуойдук ылсан чөбааты киирэллэр. Ол иһин холобура наоборот ити өттүтүн сайыннаран биэриэххитин наада. Аны туран бу тохсус чыһылаҕа төрөөбүттэр суруйалларын, айалларын, саҥаралларын, үөрэтэллэрин эмиэ наһаа сөбүлүүллэр. Ол иһин кыра эрдэхтэриттэн эмиэ артистическай хайысхаларын эмиэ сайыннарыахха сөп, художественнай уруһуйдууллар талааннарын эмиэ ыйыахтарын сөп уонна суруйааһын наһаа үчүгэй улуу суруйааччылар тахсыахтарын сөп, журналистар буолуохтарын сөп. Оҕолору уопсайынан төрөөбүт күнүнэн эрдэттэн көрөн, билэн, талааннарын сөпкө арыйан, бу инникитин биһиги инники кэскилбит чаҕылхай, күүстээх, бэйэлэригэр эрэбиллээх буоларыгар бу дьоҕурдарын сөпкө билэн, талан оҕолоргутугар элбэх дьоллоох буоларыгар дьулуһун.